Un felis tardi na comunidad di Aruba. Asina tambe nos ta continua awe tardi cu e reunion. Nos a ta tin un schorsing pa un rato y awor aki nan di biaha na comunidad di Aruba. Asina tambe nos ta continua awe tardi cu e reunion. Nos a ta tin un schorsing pa un rato y awor aki nan di biaha nos ta pasa e orenan pa e segunda tanda. Pa cu esaki mi ta. Indiká Basá ku e riba e echo ku investigashon lo hopi ta di e unu rigoroso i landsrecherchenan. transparente. Basá riba e echo ku hopi di e landsrecherchenan ta anteriormente polis, kon hopi nos por garantisá e transparensia aki i e integridat di esaki? Pasobra PG a menshoná tambe ku e úniko punto unda ku el a basa su mes ku esaki ta unu transparente ta e huramentashon, pero mi ta kere nos tur ki den a huramentá i esei no ta garantisá 100% ku e investigashon aki lo wòrdu hasí transparentemente. Basá riba transparensia tambe, e proseso di di transparensia tambe ta unu unda ku lo yama usualmente rueda di prensa. Den e rueda di prensa minister a indiká ku e no eigenlijk kier a yama esaki na kuminsamentu pero debí na miscommunication den nos den nos komunidat tòg a yam'é dilanti. Internashonalmente e ta hopi komun ku despues di aktonan asina aki ku ta sakudí un komunidat normalmente ruedanan di prensa por wòrdu kondusí asta den dos ora. So papiando Merka, Europa kon konan normal. Den dos ora ya kaba ta duna informashon básiko di lokual a sosodé, kuantu tiro a wòrdu hasí, ken ta envolví, ken ta bai investigá, konan básiko ta wòrdu duná na nos komunidat. A warda te ora komunidat lanta i pone preshon pa yama un rueda di prensa unda ku eigenlik nada no a wòrdu divulgá. I a vocifera tambe cu esaki no ta un procedura cu lo kier sigui encamina. Dus con di awor pa dilanti lo handle e comunicacion si un caso asina aki of parecido cu ta sacudi nos comunidad, cu ta causa tension den nos hendenan mester bin dilanti. Basa riba atrobe un bia mas transparencia a bisa cu no tabata tin trato preferencial. OM tin e diskreshon di nan mes di si nan ta divulgá e inisialnan òf nò di e hendenan ku ta sospechoso i esaki no a wòrdu hasí. Pero den kualkier otro kaso esaki sí ta tuma lugá. Nos ta papiando kasonan unda ku tur hende tambe tin e e tur hende tambe tin e Chèns, ku bo pone asina, di ku nan por wòrdu persiguí, di ku nan bida ta kore peliger, i asina mes no tin no tin importansia pa esaki i ta pone nan inisialnan. Dikon den e kaso aki spesífikamente e polisnan nan inisial no víktima sí? A yama nan sospechoso den vários okashon pero no por bin dilanti den kiko nan ta wòrdu sospechá. Un tema ku nos no a toka ainda ta e seguridat di e testigonan. Atrobe, mirando ku no tin konfiansa den Landsrecherche, no tin konfiansa den Ministerio Públiko, kon anos ta bezig ta sigurá ku e testigonan aki ta protegí dilanti brinda nan informashon, brinda lokual ku nan a wak, sin ku nan lo wòrdu persiguí dor di, ya, koleganan di e e verdachtenan despues? Kon anos por garantisá esaki? Esakinan ta mi preguntanan pa Minister Dimisionario. Masha danki. Masha danki na señora Sievinger. Asina tambe mi ta pasa palabra pa e siguiente orador cu ta señor Oduber di fraccion di PPA. Danki, señor presidente. Di mi parti tambe un bia mas mi kier a gradisé minister pa e kontestashonnan den promé tanda. Señor presidente, algun remarke. Señor presidente, mi ta kere awe nos den sala mi por a skucha fe práktikamente tur frakshon ku nos ta bisa ku en todo kaso nos no lo para keto i nos lo hasi un kambio. Nos yun òf nos tur frakshon a menshoná di no. Awe, señor presidente, en todo caso tin un aanzet hopi bon na caminda. Señor presidente, tambe mi por a, y nos ta entrega un mocion den e cuadro aki. Señor presidente, Mi lo ke tòg para un ratu keto, rápido, na loke ta trata e body camnan, señor presidente. Mi ta kere mas ku un aña wardando pa e body camnan aki bin, señor presidente. Nos a komprondé ku legislashon lo ta un di e e problemanan pa esaki wòrdu introdusí, muy partikularmente pa loke ta trata e lei ku ta defendé i protehá e interes di kada individuo akinan na Aruba, señor presidente, i p'esei tambe den e mocion nos ta atendé ku e parti aki. Sin embargo, señor presidente, ta keda tòg un duda hopi grandi serka mi ainda, ku ta e úniko pregunta ku mi tin ainda den segunda tanda, señor presidente, ta e hecho ku kon bin den e kaso aki, señor presidente, òf nos sa ku den e proseso di ambtenarij i e. Esaki, señor presidente. Sin embargo, tòg mi lo ke puntra minister, apesar di ku ta parti di e investigashon, pero mi ta kere ta trese un trankilidat grandi, ku na e momento ku ya bo ta un sospechoso, señor presidente, mi ta kere e ora ei bo no ta mas e ora ei simplemente un ambtenaar, pero na e momento ei bo ta forma parti di un investigashon i nos ta spera ku en todo kaso e E mesun forma ku nos a komprondé for di famianan ku lo tawata tin un tèst di droga ku a wòrdu hasí den e kaso aki riba e víktima, ku esaki a tuma lugá tambe serka esnan ku ta wòrdu sospechá den e kaso aki, señor presidente. I tambe, señor presidente, den e kuadro aki Pa loke ta trata e investigashon, naturalmente ku ta andando, ta keda un pregunta ku si no ta normal, mas sier den primera tanda, señor presidente, di esaki ta kone ku ta trese konfushon den komunidat. Na e momento ku bo ta wòrdu sospechá den un kaso asina kinan, señor presidente, di a kometé algu sospechoso, nos no sa awe ainda, nos no sa di kiko nan ta wòrdu sospechá, pero e promé instinto lo mester ta ku na momento ku bo ta yega Ter plekke, señor presidente, ku e kuerpo polisial, e personanan aki, lo mester a wòrdu detení. Esei ta e sentimentu, ku ku bo ta evitá ku sierto momento tin samenspraak, nan ta papia ku otro, nan ta nan ta nan ta nan ta nan ta nan ta distru, komo mi bisa, nan ta stroba e proseso pa loke ta trata e investigashon, pasobra fásilmente por kuadra ku otro despues di e echonan kiko lo por òf no por a sosodé. Lamentablemente e víktima ei, e víktima no t'ei pa papia nada mas, señor presidente. Pero di otro banda nos ta mira ku e aktitut di Ministerio Públiko den e kaso aki di a mèrk an hende komo sospechoso, no bisa di kiko nan ta wòrdu sospechá, pero laga nan den libertat sin mas, dunando tur e oportunidat pa nan por en todo kaso stroba e investigashon dor di komuniká ku otro, komuniká ku otro koleganan etsetera etsetera. Si esaki ta un normale gang van zaken, manera ku e minister ta bisa kada biaha ku ta keda den diskreshon i ku tin protokòlnan serka Ministerio Públiko. Señor Presidente, pa mi sigur ta awe un honor, pa mi ta e sumamente importante, señor Presidente. Di parti frakshon di PPA nos a bisa ora nos a yama e reunion aki ku e intenshon ta pa nos por di bèrdat evitá ku e susedido aki ta ripití den futuro. Pa nos di frakshon di PPA ta importante tambe, señor presidente, pa nos manda un mensahe pa komunidat ku nos ta bai hasi un kambio di bèrdat, ku e parlamento aki den su totalidat ta uni patras di fenómenonan ku ta trese un inkietut grandi den nos komunidat. I naturalmente yuda den e kaso aki e proseso di konfiansa ku mester tin den kuerpo polisial i tambe duna e sosten nesesario na nos kuerponan, na henter e sistema hudisial di Aruba pa sigurá naturalmente e transparensianan nesesario ku mester tin. P'esei awe, señor presidente, pa mi ta un honor pa presentá un moshon riba e dia djawe ku mi ta bai lesa únikamente e diktamnan un rato i mi ta kere nos tur sa e konsiderashonnan, e konsternashon ku tin den nos komunidat. I ku e moshon aki, señor presidente, ta wòrdu kargá pa tur kuatro frakshon den Parlamento, gran mayoria, si no ta tur, miembro di Parlamento a firma e moshon aki tambe, señor presidente, i e ta bisa lo siguiente, Ta disidí pa instruí Gobièrnu di Aruba pa dentro di un término determiná entregá Ku máksimo prioridat e leinan nesesario na Parlamento di Aruba pa ehekutá un maneho ku ta inkluí entre otro body camera i dashboard camera mas efektivo, transparente i sigur pa tantu e miembro di kuerpo polisial komo tambe e siudadanía den mantenshon di órden públiko. Dos, Entregá promé ku tratamentu di presupuesto binti 25, pero dentro di un tempu máksimo di un luna na Parlamento, un rapòrt ku tur e prioridatnan di nos kuerpo polisial i un plan di alokashon di fondonan nesesario pa invershon den training. Sosten sikólogo, sikológiko i materialnan nesesario pa e miembro di kuerpo polisial pa nan por sinti nan mes mas prepará i sigur den ehekushon di nan funshon. Tres, pa prepará un plan van aanpak pa atendé a korto, medio i largo plaso ku e skarsedat haltu ku ta eksistí kaba pa mas di 20 aña pa loke ta onderbezetting di nos kuerpo polisial. Kuatro, pa a korto plaso pone na disposishon di na disposishon di Parlamento, sorry, pa korto plaso pone na disposishon di Kuerpo Polisial, entre otro, un sistema di sosten sikológiko na e personal di Kuerpo Polisial por medio di, entre otro, sikólogonan interno komo tambe eksterno pa tanto seshon obligatorio komo di inisiativanan propio. Sinku, pa presentá dentro di seis luna e leinan nesesario na Parlamento pa hasi drugtest un regularidat den e kuerpo di polis. Pa hasi un estudio di e nesesidat pa introdusí un seguro risicoverzekering i asina yamá gevarenpremie pa nos surveillance-diensten, esei ta e punto number seis. I punto number shete, pa perkurá pa un investigashon husto, transparente i imparsial tuma lugar unda comunidad por keda informa y convenci den e obhetividad cu esaki ta tuma lugar y asina reconfirma e confiansa cu comunidad mester tin den su sistema hudicial y ta pasa pa orden di dia. Señor Presidente, di parti fraccion di PPA y den nomber di tur e cuatro fraccionnan den Parlamento nos ta haci entrega di e mocion aki na bo persona y deseando djakinan hopi forsa na nos cuerpo policial, hopi forsa na e famianan ku na un forma ku kargando e responsabilidat di Parlamento awe nos no por trese e víktima bèk, nos no por trese nan yu, tata di e mucha di un aña ku a wòrdu lagá atras, pero nos por traha den nòmber di su memoria pa evitá ku esaki por sosodé den futuro, señor presidente. I e responsabilidat aki. Mi ta asina contento cu nos tur ta welen pa cargu'e awe, pasobra na final di dia nos tur ta refleha nos mes mediante nos yunan, mediante nos sobrinonan, mediante famia y cada un cu ta biba den sociedad. Danki, señor presidente. Masha danki señor Oduber. Siguientemente, prome cu mi pasa pa e siguiente orador, mi kier comparti cu miembronan di Parlamento cu tin mas stukkennan cu a drenta di parti minister, dus graag pa boso tene na cuenta cu esakinan ta wordo poni ter inzage. Mi ta pasa di biaha palabra pa señor Gulo di Geen behoefte? Ok. Mi ta pasa palabra ori pa señor Tevreden di fraccion di mep. Danki señor presidente, un bon tardi na tur presente. Si voorzitter, si mi por sigui den e pensamento y manera cu wordo bisa caba pa otro coleganan cu pa nos tur aki dennan Mi ta kere ku ta hasiendo e trabou akinan, pero ta kombibiendo ku e famia ku e situashon aki ta inapsetabel. Mi ta kere ku nos tur ta pará na e mesun lugar einan. Sin embargo, nos por grit'ele, nos por tuma e houding ku nos kier tuma, pero lokual ku nos tin ku hasi ta traha den kontinuashon pa por logra e kambionan nesesario ku tin mester di awor aki pa futuro pa nos por logra ku esakinan no ta ripití. Ku algu a bai robes ta sigur, ku algu no a kana bon ta sigur, pero naturalmente nos tin mester di e tempu, manera ku ya a wòrdu spliká awe, pa asina ei tur e transkurso di investigashon tuma lugar i pa asina ei nos por a haya sa finalmente, haya klaridat di kiko realmente a pasa. Señor Presidente, kombersando tambe ku e mayornan, familiarnan, naturalmente kada reunion pa nan ta mas difísil ku pa nos. Nos ta hasi nos trabou en bèrdat pa atendé ku e kuerpo, ku e dins, ku e minister, ku gobièrnu, pero e karga mas pisá ta pa e famianan ku tin di biba e momentonan aki. Se di mi banda mi lo kier gradisí Parlamento foral pa kolaborá den e moshon ku a wòrdu presentá. pero tambe pa duna espasio na e famianan pa nan por haya e momento ei di trankilidat, di balanse den e bashí grandi ku nan ta sinti di awor ki bai dilanti pa pèrdida di un familiar di nan. I nos por hasi esaki manera ku nos a hasi awe, hasiendo nos trabou, pero tambe dunando espasio manera ku awe wòrdu spliká ku ta espasio i tempu ku tin mester pa investigashon aki por kulminá di un manera deseá. Kisas ta zona frapante, pero pa mi, mi ta sinti òf mi ta spera ku e susedido aki, apesar ku e ta asina trágiko, e lo por trese nos, sigur komo polítikonan, pa yega na traha mas ku otro. E importansia den traha ku otro, mi ta kere ta ku nos por logra mucho mas. Den un komunidat asina chikitu, den un komunidat asina, komo ta bisa, ku nos tur ta famia di otro, si nos por uni mas sikiera ta riba e tema aki pa adelantá, den e kaso aki un departamento, un investigashon, un kambio den lei, pero kiko ku nos hasi den e union ku ta reflehá for di e instituto aki ku ta esun mas haltu den e pais pa otro institutonan, departamentonan den nos komunidat, lo ta un refleho positivo pa nos komunidat pero tambe pa kon nos ke mira e pais aki avansá. Mi ta kere ku zowel e ta konta pa politikonan, e ta konta pa polis, e ta konta pa pueblo en general pero tambe pa prensa ku ta trese e notisia pa pafó. E forma kon bo ta skohe komo miembro di prensa pa trese un notisia, bo por dividí òf bo por uni un pais ku bo informashon òf e deseo di informá ku bo tin na e komunidat. Des apelashon ta for di púlpito aki Pa nos por skohe den e kual sea ta e ròl ku nos tin den komunidat ku e intenshon primordial di uni en bes di dividí pasobra den divishon nos ta bai logra masha poko. Mi ta kere ku ta un momento awe sigur tur e dianan ku a pasa pa nos reflehá, reflehá profundamente ku Aruba no por pèrdè mas, nos no por pèrdè mas tempu. Nos no por pèrdè mas rekurso, nos no por pèrdè mas di nos hendenan. I manera mi a bisa kaba na komienso, mi ta ripití, segun ami ta den traha ku otro, den union nos ta logra esaki. Señor Presidente, nos ta konvensí ku nos ta bai haya un resultado di investigashon. Kiko ta bai ta e resultado, nos ningun aki den sa ainda. Nos ta bai sigur percura pa e trayectoria aki por culmina na un manera bon. Nos sigur lo haci nos trabou pa continua di mira p'e caminata aki pa yega na su resultado final ta uno cu lo cumpli cu tur e tramitenan, e parametronan cu tin cu cumpli cu nan. Pero sigur. Mi ta kere nos komo lidernan yamá den komunidat aki tin di konsientisá tambe tur esnan ku ainda no ta komprondé e proseso, ku e proseso tin un tempu mará na dje i e tempu aki nos tin ku duna e espasio pa por brinda un bon investigashon. Voorzitter, mi súplika awe ta pa nos laga e momento aki ta e komienso Aunke si ta sikiera e tematica aki so, pero ta e comienso cu nos ta refleha profundo. Refleha profundo riba percura pa husticia wordo sirbi naturalmente, pero ta tambe refleha cu apesar di Situacionnan dificil nos por haya otro y traha cu otro. Mi ta kere e mocion di awe ta un refleho di esey, unda cu cada fraccion a duna nan granito, sin importa ken ta introduci esaki, pero pa asina ey nos por yega na un concepto pa por avansa locual cu nos ta kere cu por wordo avansa y mehora. Mi kier terminá ku esaki, voorzitter, i mi ta haya ku den e reunionnan di komishon unda ku nos a hasi diferente preguntanan, esaki tabata un punto ku a keda ku mi i mi kier ripití sera ku esaki, ku manera ku e korpschef di polis a bisa, polisnan ta na banda di nos komunidat. Polisnan ta na banda di e pueblo y nan ta e refleho di nos comunidad. Dus locual cu nos ta haci awe di percura pa nan por haya y continua na haya e ayudo cu nan tin mester, pa nan por haya y continua na haya e apoyo cu nan tin mester, pa nan por mehora unda cu por mehora, pa nan por continua tambe den e trayectoria aki, mi ta kere cu nos ta haciendo bon, pero tambe nos ta dunando e oportunidad pa tin un mehoracion cu ta bay ta e anhelo cu tur nos comunidad ta buscando y kier mira tuma lugar. Nos kier pa e pueblo tin e confiansa ey cu ora un polis yega cerca nan, bo ta sinti bo trankil, bo ta sinti cu bo ta safe y bo ta sinti cu bo ta wordo protegi. Sin embargo, awor ki nos sa cu e situacion awor ki ta un poco diferente y nos kier logra pa yega na lugar eynan cu nos tambe, no solamente pa locual cu e papeleonan ta bisa, e investigacionnan ta bisa cu Aruba ta un pais safe, pero pa nos por sintiele tambe cada momento cu nos ta cana pafó y cada momento cu nos ta haci tur nos hacernan diario den nos comunidad. Dus voorzitter, pa mi den su riba su mes e reunion aki un poco dificil, Mirando e emocionnan cu tin di e familiarnan den un proceso asina aki, pero sigur mi ta kere un bon reunion den sentido cu tur hende mantene nan mes na e punto. Nos a logra pa como partidonan bini na otro, entrega un mocion y asina ey por percura pa por tin resultadonan positivo, avancenan positivo pa nos comunidad atrobe por yega na e lugar di tin confiansa den nos departamentonan, pero tambe mira un caso asina serio wordo resolvi na manera debido. Ta loke ta tiki nan, voorzitter. Masha danki. Masha danki, señor Tevreden. Mi ta pasa di biaha palabra pa e siguiente orador, cu ta señor Dowers di fraccion di avp. Señor Presidente, bon tardi. Bon tardi na tur cu ta sigui e reunion e momento aki. Señor Presidente, den e primera tanda nos a haña e confirmacion cu e caso ki nan ta trata awor di un investigacion caminda cu esnan envolvi a wordo aangemerkt como verdachte, dus cu tin cosnan iregular a tuma luga. Mi ta kere cu en todo caso ta na su luga pa Ministerio Publico divulga tambe, pasobra mi ta tende cu Ministerio Publico lo no kier divulga e sospechonan cu tin, pero mi ta kere cu den cuadro di transparencia y den e pais cu nos ta biba, e democracia cu nos ta biba, Bo tin cierto libertadnan, logicamente, pero bo no por bisa cu bo ta investiga hende den un caso penal sin cu bo ke, sin cu bo ta divulga kico e sospechonan ta. Mi ta kere cu, y nos a mira hopi bia, cu ta start un investigacion basa riba un, un, un cierto sospecho y cu na final e por cambia. Bo por start un investigacion tambe basa riba un sospecho y por tin hustificacion na final cu bo bisa bo sa mi no ta yega por ta na un, un, un conclusion di castigo. Bo por yega na un vrijspraak den investigacionnan, bo por yega tambe na castigo den investigacionnan. Esey Ministerio Publico no ta dicidi. Ministerio Publico e unico autoridad cu e tin ta pa investiga. Na final ta den un corte, huesnan lo determina si tin un caso di investigacion, kico e e e castigo of kico e acusacionnan, si nan ta wordo prueba si of no. Oke, mi ta kere ta importante pa den cuadro di transparencia bisa kico ta wordo investiga basa riba ki delito e persona aki ta sospecha di dje y basa riba esey mi ta kere cu bo ta den e proceso caba pa restablece e confiansa den en todo caso e proceso pasobra cu e falta di informacion na cuminsamento, informacionnan contradictorio, informacionnan no cla a crea un situacion di hopi tension den nos comunidad y mi ta mira y nos partido ta keda para cu e proceso aki mester wordo reestablece of kon ta bisa readreseer, dus drecha mas ley posibel y mi ta kere cu un di e partinan importante pa esaki tuma lugar ta cu OM ta duna maximo transparencia den kico exactamente investiga na e momento aki. Mi no ta kere cu ningun hende lo basa riba e declaracion di OM pa e pone ningun presion riba OM pasobra cu OM tin e caminda y tin e libertad pa su investigacion manera cu e ta haya necesario. Mi ta tende ku tin partidonan di afó tambe ku semper ta asistí den investigashon aki tambe ku lo lo ta envolví den investigashon aki tambe. Esei ta oumentá klaramente e konfiansa ku bo por tin na e resultado. Pero mi ta kere sí ku ta na su lugá pa e máksimo transparensia wòrdu duná mas lihe posibel. Mi ta lamentá. i nos a bis'é na kuminsamentu pa konstatá tur e konmoshon ku a tuma lugá den komunidat. Mi a bisa tambe mi ta kere ku mester usa esaki komo lèsnan pa nos tur ku ta envolví den e prosesonan aki siña di dje kon ta komuniká i importante. Esei mi a tende awor ei, mi kolega ta bisa ku si prensa tin un ròl importante pa hunga, pero mi ta kere ku prensa su ròl ta tambe i mesos ku nos tin nos ròl pa hunga pa perkurá pa prensa haña informashon korekto, lihé, pa nan por duna informashon ki pafó, pasobra ku manera ku nos a konstatá, a tende Prokurador General bisa esaki tambe ta ku ta tende ku tin hendenan ku tin informashon, ta pidi hende pa trese informashon tambe si nan tin ele, pero Solamente si abo mes ta duna informacion corecto, bo por verwagt tambe ora cu bo ta crea e confiansa necesario si hendenan cu nan por bini cu informacion pa yuda den e caso. Mi tambe ta kere cu ta importante y tambe lo haci ke haci un apelacion pa cualke persona cu sa algo di esaki, cu a mira of cu tin cualke informacion riba esaki pa comparti informacion cu esnan cu ta investiga pa asina ey por bini claridad den e caso aki mas lie cu ta posibel. I pa asina ei tambe e proseso por sigui enkaminá i ku tur hende por haña lo ménos e kontestanan ku nan meresé di haña den investigashon aki i e pasonan ku pa aliviá e dolónan ku ta tumando lugá na e momento aki den komunidat por tuma lugá. Señor Presidente, mi ta laga e te aki, gradisí pa e tempu i deseá e famia hopi forsa tambe den e proseso ku ta sigui nos dilanti i anos en todo kaso di Partido avp i nos frakshon lo keda Vigilá e proseso aki i perkurá pa tur informashon ku ta disponibel bini tambe pafó pa sowel e famia komo e esnan den nos komunidat ku kier esaki. Masha danki. Masha danki na señor Dowers di frakshon di avp. Siguientemente mi tin riba lista di orador señor De Meza y señora Wever Croes. Tur dos ta ausente y a duna notificacion na presidente di Parlamento pa cu esaki. Dus mi ta pasa e orinan pa e siguiente orador cu ta señor Eman di fraccion di avp. Señor Presidente, coleganan, minister, cuerpo policial, veiligheidsdienst, famianan, awe durante henter dia mi ta kere cu Aruba por a scucha for di colega parlamentarionan un convivencia profundo cu e famia, un necesidad pa tin procesonan cu ta trece claridad, cu ta trece tambe certeza cu nos tin un proceso cu nos comunidad por tin confianza den dje. Y den henter e ambiente aki ta respira tambe un deseo, un compromiso pa nos por yega na un momento cu nos por supera e epoca aki, e dolor aki, e perdida grandi aki, cu un sosten grandi na esnan cu a sufri un perdida hopi tragico y tambe cu un perdida hopi grandi di confiansa na un cierto momento den nos institutonan hudicial cu ta haci cu locual nos bisa awe y locual nos haci awe ta hopi importante pa nos por cuminsa cura e heridanan aki pa famianan sinti nan mes sosteni, cu institutonan keda cu credibilidad i ku e forsa pa hasi e trabou importante ku nan ta hasi den nos komunidat. E tarea ei no ta unu fásil den momentunan asina pasobra emoshonnan ta profundo, emoshonnan pa lokual a sosodé un pèrdida asina derepente, asina rápido, asina profundo ta hasi ku nos komunidat ta biba momentonan di hopi emoshon i hustamente den e momentonan ei di emoshon nos mester tei ku nos skoudernan pero nos mester tei tambe ku nos mentenan pa por rasoná pa por diliñá un kaminda for di kual nos tur komo komunidat Komo e famia ku a sufri e pèrdida, pero tambe e institutonan finalmente lo por sali repará for di e situashon aki. I p'esei mi tin ku bisa ku un sentido di apresio awe kontribushon di tur kolega den e sala aki tabata un refleho di lokual ta biba den nos komunidat. Nos a skucha koleganan ku palabranan fuerte, Palabranan hopi skerpi ku tambe ta un ekspreshon di sintimientonan ku tin den nos komunidat. Nos a skucha koleganan ku a presentá un kantidat di idea i pensamentunan kon por fortifiká e prosesonan aki ku konsehonan, ku kontribushonnan di moshon. Nos frakshon tambe ta presentá un moshon ku sosten amplio den parlamento. Ke men si algu nos por A lo ménos tene na dje awe ta ku e sala aki a asumí su responsabilidat awe i ku nos lo deseá pa e bashí grandi ku e famia ta sinti por sinti a lo ménos ku aki den tin 21 miembro di Parlamento, tin representantenan di nos cuerpo policial, di nos sistema hudicial cu a bini aki den tur sensatez, den tur apertura pa mira con hunto nos por dilea un caminda pa cuminsa cura e herida aki. Un momento di hopi dolor pa nos comunidad, pa famianan, pa institutonan, pero tambe un momento cu e sala di Parlamento aki obviamente awe a asumi su responsabilidad pa hunga un ròl pa dileá un kaminda padilanti en bèrdat sin e polarisashon polítiko ku nos sala normalmente ta kustumbrá kuné. Na e famianan, hopi forsa, nos ta konviví ku boso i nos ta spera ku tur emoshonnan ku lo sali for di e reunion aki lo ta un kontribushon na buska e klaridat, e apertura di camindanan pa nos por mira mihor y comprende mihor locual a sosode y na e mesun momento tambe por ta e momento cu e famianan por sinti cu nan no ta para nan so y cu Aruba por medio di su representantenan t'ey hunto cu nan den e proceso aki. Masha danki, señor Presidente. Danki señor Eman. Mi ta pasa palabra e horinan pa locual cu ta colega señor Cruz di fraccion di mep. Feliz merdia, voorzitter, feliz merdia coleganan, tambe minister Rocochon presente, profesionalnan, sigur e mayornan tambe den sala awe merdia. I mi kier a kumsa na ekspresá, meskor otro koleganan, mi palabra di forsa, profundo konsuelo i profundo kondolensia, forsa i konsuelo na e mama i tata di Aiden sintá awe den e sala aki. Voorzitter, awe nos a bini hunto na un momento pa trata un tema tòg hopi difísil, mi ta bisa, pero tambe sensibel na e momentonan aki. Un morto trágiko di un hóben di apenas diesnuebe aña ku a konmoví Henter e pueblo di Aruba den su totalidad, esta tur tur hende di un forma of otro a wordo conmovi cu e noticia aki. Mi no kier ta para den sapato di e mayornan, pero mi ta convivi esaki cu e famianan aki profundamente, voorzitter. Y mi ke splica djis un tiki, un side note, mi tambe tin un ruman muher Ku den aña 2006 su kasá, momento di un atrako, a wòrdu tirá fatalmente su dilanti. Na Sint Maarten e mesun dia, hopi hóben nos mester a buk avion bula bai Sint Maarten pa por a duna suport familiar, ku ta unu hopi importante. Dus mi a biba e lágrimas, mi a biba e sufrimentu i mi a biba e dolor ora un kasá ku dos yu chikitu keda tras. I pa e rasonnan aki, ora mi mira awe den tribune, mi por biba mas aun i komprondé tambe eksaktamente e dolor di un mama i un tata buskando klaridat meimei di nan sufrimentu, voorzitter. Trobe, mi kier aksentuá e sosten familiar di un pa otro i instansianan konserní sigur lo brinda un tiki alivio. Pregunta den bida ku semper ta bin dilanti den momentonan asina, Dikon nèt ami? I hopi biaha, voorzitter, pa esaki no tin un kontesta. Awe, sin embargo, Nos lo bai haya sa, nos lo no bai haya sa kiko eksaktamente a pasa, komokiera ku e proseso tin ku kana su kaminda, manera ku minister a splika den detayes pa duna tempu pa por hasi esaki korektamente i trese e klaridat tan anhelá. Pero sí mi ta kere ta un momento ku nos por reflehá komo sirbidor di e pueblo aki, komo pais Aruba, i alabes pone nos den e posishon pa pensa hunto kon nos por yuda sostené instansianan i departamentonan manera KPA, manera OM, manera Landsrecherche, VDA i tur den e kadena aki den e proseso di modernisashon i mehorashon di prosesonan pa evitá algu asina por ripití den futuro. Alabes, sostené e famianan n'e mihor forma posibel den e trayekto aki. E moshon ku a wòrdu entregá un rato pasá ta reflehá diferente puntonan balioso den kuadro pa por logra pasonan positivo i firme den futuro ariba e tema aki, voorzitter. Voorzitter, úniko pregunta ku mi tin tòg na minister, si kisas minister mes por menshoná na e momentonan aki kiko ta e ayudo ku mas urgensia lo tin mester ku por nos komo parlamento, ku e toolsnan ku nos tin por brinda pa yuda kisas agilisá diferente prosesonan tantu den henter e kadena di hustisia. Nos por bin ku tur sorto di petishon awe, pero realmente lokual ta di interes general ta pa investigashon por terminá i famianan i pueblo tin klaridat den tur transparensia kiko a pasa esaktamente pa tur trankilidat. Forsa un biaha mas na e mama, na e tata, na henter famia. Forsa na KPA. Terminando ku un quote ku ojalá por yuda un poko pa aliviá Kurason di kada un ku tine hopi dolor. Morto ta tuma bo kurpa, Papa Dios ta tuma e alma. Nos memoria ta warda tur e bunita rekuerdonan. Nos kurason ta warda e bunita amor. Nos fe ta konfirmá i ta laga nos sa ku nos lo bolbe topa un dia. Laga nos tur hunto perkurá pa hasi diferensia i brinda e sosten nesesario ku e toolsnan ku nos tin aki den Parlamento pa por hasi e diferensia grandi. Danki, voorzitter. Masha danki na Parlamentario Croes. Mi ta wak e siguiente orador ta señor Cecilia di fraccion di avp, geen behoefte. Mi ta wak e orinan di biaha na fraccion di mep, nos colega parlamentario señor Oduber, geen behoefte. Mi ta pasa palabra e orinan siguientemente pa señora Arends Reyes di fraccion di avp. Mi ta pidi cooperacion pa dos minuut. Ta schors dos minuut. Mi ta continua di biaha cu e reunion. Na palabra señora Arends Reyes di fraccion di avp. Masha danki, señora Presidente. Señora Presidente, mi ta kere awe tardi nos ta yegando final di e reunion aki, un OV, un openbare vergadering. Un reunion cu sigur mi ta kere scuchando di mainta diferente coleganan, tur e coleganan. Di berdad e ta un reunion hopi dificil pa nos como parti y tambe vocero di bo ta bisa locual cu nos a scucha den pueblo, perdida di un bida hoben, pero pa nos tambe e rol como representante di pueblo, e organo di mas alto, nos tambe tin un rol pa wak Di halto, unda nos lo por yuda? Kon nos lo por yuda pa situashonnan aki no bolbe ripití nan mes? Pasobra ku kon nan a bai manera mester ta, ful, talves nos no sa te na final, pero sí e echo kaminda ku den pueblo tabatin hopi spekulashon, hopi pregunta, den famianan tambe. Y mi ta bisa cu kinan si, di parti di fraccion di avp, anos a sinti cu tin e necesidad di trece dilanti un mocion. Caminda cu nos ta urgi tambe e parti di gobierno, kico lo por mas miho. Señor Presidente, mi kier a comparti cu bosonan tambe e considerantsnan, mi kier a lesa nan. Considerando cu e persecucion policial cu consecuencia fatal p'e hoben AC. Lanoy a causa hopi inquietud y consternacion cerca nos comunidad y e famianan. Comunidad den su totalidad a worde conmovi na un manera sin precedente cu a laga hopi deseo di claridad y transparencia. Di dos, e falta di transparencia den comunicacion na comunidad tocante e procesonan relaciona cu e investigacion efectua pa institutonan den cadena hudicial ta habri espacio pa speculacion y ta laga espacio tambe p'e parti di desconfiansa den e proceso di investigacion. Konsiderando ku pa mantené trankilidat den nos komunidat n'e momentonan aki ta nesesario, mirando e emoshonnan tambe ku e insidente a okashoná bou di amigonan, familiarnan i komunidat. Konsiderando ku komunikashon efektivo sin perhudiká e integridat di e investigashon di institutonan hudisial, Ta kontribuí na mitigá e sentimentonan di deskonfiansa, konsternashon i duda den nos komunidat. Konsiderando ku komunidat pa falta di informashon i transparensia ta sinti ku nan mester usa manifestashon i otro formanan pa ekspresá nan malkontento. E dictum ta disidí pa urgi gobierno pa instruí departamentonan hudicial encargá cu e ehecucion di e investigacion pa activamente brinda transparencia na familiarnan di AC Lanoy y comunidad di Aruba, pa asina conserva e trankilidad den nos comunidad y salvaguardia e confiansa di comunidad den nos sistema hudicial. E mocion aki, señora Presidente, tambe ta worde sosteni awe tardi pa fraccion di PPA, pa fraccion di Futuro y naturalmente tambe di avp. Mi kier haci entrega di e mocion. Cu e mocion aki tambe mi ta kiere nos ta duna oido n'e parti di locual ta eifonan di pueblo e sentimento cu tin y nos ta spera tambe cu pronto nos por haya mas claridad den e parti di tragedia aki pa nos comunidad hente. Atrobe di parti di fraccion di avp nos mas sentido di pesame n'e famia, hopi forsa y sigur tambe na nos comunidad cu tambe ta bibando cu nos den incertidumbre aki y tambe na nos cuerpo policial tambe cu ta involvi den esaki. Danki. Masha danki na señora Arends Reyes. Mi ta pasa palabra di biaha pa señora Tromp-Lee di fraccion di mep. Geen behoefte. Asina tambe orinan mi ta e orinan pasa palabra pa e minister encarga señor Chong pa asina duna contestacion na e preguntanan cu el a ricibi. Un felis atari, señora Presidente, felis tari na miembronan di Parlamento, coleganan, famia di Aiden den sala y tambe na tur esnan cu ta sigui e reunion aki. Mi kier cuminsa, señora Presidente, na gradici coleganan di Parlamento pa un reunion caminda politica no a wordo hiba, pasobra mi ta kere e caso aki ta asina lamentabel, sensitivo, Ku nos no lo mester hunga politica ku un kaso asina tambe. Mi kier a gradisí boso tur pa e echo ei. Manera mi a indiká den primera tanda, e kaso aki tin prioridat pa Ministerio Públiko, e tin prioridat tambe pa Landsrecherche i p'e motibu ei tambe nos ta garantisá un investigashon rigoroso pa di e forma ei e kontestanan ku tur hende ta anhelá por wòrdu brindá tambe. Bisando esei mi kier a kontinuá mesora pa kontestá e diferente preguntanan ku a wòrdu hasí. Mi ta kuminsá ku miembro di Parlamento señora Sievinger ku su promé pregunta tabata ta kon por garantisá transparensia mirando ku landsrechercheurs ta eks polisnan. Den ora nos ta trata un investigashon nunka e persona ku ta kondusí e investigashon aki ta operá su so. Semper tin Checks and balances den nos sistema hinká kaba. Den e kaso aki, por ehèmpel, bo tin un Ministerio Públiko ku ta liderá e investigashon, pero tambe nos sistema ta di tal forma hinká den otro ku si bo no ta di akuerdo ku e investigashon ku ta wòrdu hasí, semper tin maneranan kon bo por apelá esaki. Es desir, nos sistema hudisial ta di tal forma hinká den otro ku semper tin e checks and balancesnan aki kaba, apesar di e protokòlnan, inzetcriteriasnan pa loke ta garantisá ku Landsrecherche ta investigá esaki i no un kuerpo polisial mirando ku nan mes ta betrokken den e kaso aki. Pa loke ta trata. Cierto ponencianan mi mi no ta bay contradeci, mi no kier pa e bira un weles nietes entre nos awe. Mi lo contesta e siguiente pregunta cu e personalia ki ora esaki ta wordo divulga si of no. Mi ta referi bek na mi contesta den primera tanda riba e website di Ministerio Publico e maneo pa loke ta trata e parti aki ta stipula specificamente. Capítulo 5, paragrafo 2 ta splica exactamente ki ora ta divulga inicialnan y ki ora no, y kico ta e afweging cu Ministerio Publico ta haci den e caso aki. Y por ultimo, pa loke ta trata seguridad di e testigonan, no tin ningun informacion a yega cerca nos cu tin testigonan cu tin informacion pero no kier comparti esaki. Semper nan por haci esaki na un manera anonimo tambe, nan por haci esaki via tiplijn, pero tambe tin cierto departamentonan hudicial cu lo por garantisa tambe cu nan ta keda anonimo si nan tin informacion cu nan lo kier divulga. Dus di e forma ey nos ta garantisa nan seguridad tambe. Mi ta sigui ayora e preguntanan cu mi a haya di parlamentario señor Oduber. Pa loke ta trata bodycams un rato, na e momento ku nos a kuminsá ku e proyekto di kamerasnan pa garantisá seguridat, mesora tambe a eksplorá e posibilidatnan pa bodycams. Manera mi a indiká kaba, tin un pilot project ongoing. E parti legal no ta un struikelblok, e base legal t'ei. Simplemente awor aki a eskohé pa kuminsá ku un proyekto piloto. E hayasgonan di esaki lo bai wòrdu Comparti, evalua y despues lo tuma un decision si ta escoge pa esaki worde, manera mi a indica, uitgerold den full cuerpo policial. Pa loke ta trata kico ta e sospechonan specifico contra e dos agentenan policial, Parlamentario Dowers a haci e mesun pregunta, mi ta contesta ambos mesora. Ministerio Publico a indica cu pa e onderzoeksbelang nan no kier divulga esaki, sinembargo, Komo minister enkargá ku e kartera aki mi lo manda un karta pa Ministerio Públiko den kual por eskrito mi lo notifiká nan ku e petishon a bin práktikamente di ful Parlamento ku nan kier sa esaki i mi lo kompartí e kontesta ku mi risibí for di nan por eskrito ku miembronan di Parlamento tambe. Y por ultimo, señor Oduber a haci diferente remarkenan, pero mi ta vat e samen cu e pregunta si nos por ta sigur cu tur precaucion a wordo tuma pa evita cu e investigacion aki a wordo contamina. Por ehempel, cu personanan ta papia cu otro, Drugtest a wordo referi na dje y mi por bisa cu tur precaucion a wordo tuma y keto bay ta wordo tuma pa por garantisa un investigacion atrobe rigoroso cu no ta wordo contamina pa di e forma ey e hallazgonan por wordo presenta dilanti. Señor Tevreden no haci pregunta, e pregunta cu mi a haña di señor Dowers mi a caba di contesta. Pa loke ta E pregunta cu señor Eman tampoco no haci pregunta. Pero loke ta e pregunta cu mi a haña di parlamentario señor Andy Croes, kico ta e ayudo di mas urgente cu tin mester? Mi mester bisa cu pa loke ta trata husticia un rato en general mi no ta wak cuerpo policial so, mi ta wak full e cadena y atrobe den prome tanda mi a menciona esaki. I atrobe mi kier tòg enfatisá ku loke mi ta trese padilanti awor aki no tin ningun relashon, ningun kausaalverband ku e insidente spesífiko. Simplemente e reto di mas grandi den e kadena hudisial ta e personeelstekort ketenbreed. Nunka mi persona no hasi un sort un un sekreto hierover, semper mi a voseferá esaki. Tin e plan stipulá kon ta bai hala esaki en kaba. Pues esei tambe den overdrachtsdossiers nan esaki lo wòrdu kompartí tambe ku e siguiente mandatario. Pa loke ta trata señora Arends Reyes no hasi un pregunta mas bien un disertashon i tambe a splika e moshon. Mi mi mester bisa, i ku esaki mi kier konkluí tambe, e e moshon, i mi kier hasi e komparashon un ratu, e moshon ku a bin di parti praktikamente di ful parlamento, pero ku señor Oduber a presentá, nos no a bai hasi un debate polítiko aki over awe, over di wording, tin diferente palabranan kisas ku por a wòrdu formulá diferente, pero si nos por. Tur huntu, di e forma ei garantisá kontinuidat di diferente puntonan ku ta ongoing i kisas introdukshon di kosnan nobo ku ta na benefisio di e kadena hudisial, ami sigur lo sostené esaki. Dus mi no kier hasi un diskushon awe over di wording, over di si awor aki ta introdusí algu siendo ke tei kaba, ei so be it. Mi ta kere kalke ayuda èkstra pa e kadena hudisial ta wèlkòm. Sinembargo pa e moshon Siguiente si, personalmente mi no lo faboresé esei pasobra mi ta kere nos ta hasi un pensamento robes fundamental kaminda komo gobièrnu, komo mandatarionan nunka nos no ta bai instruí un departamento hudisial den un investigashon kiko nan mester hasi i kon nan mester hasié. Esei ta inkluso e manera kon nan ta duna informashon. Si e. Pensamento ta of nos kier salvaguardia cu e famianan ta wordo informa debidamente? Mi ta kere mi a contesta hopi pregunta awe den cual nos ta confirma cu esey ta tuma luga zowel door di alto mando di Cuerpo Policial, e ta tuma luga tambe door di Ministerio Publico y el a tuma luga tambe door di mi persona y esey ta e forma tambe cu nos lo sigui comunica cu miembronan di famia. Pero personalmente mi no por ta na fabor pa urgi un gobierno, kalke gobierno, mañan tin un otro signatura, mi no ta kere e ta na su luga pa anos como miembronan di Parlamento instrui un departamento hudicial den un investigacion, anto brinda informacion zowel nar comunidad como na famia tambe ta parti di un investigacion y mi no ta kere e ta na nos un rato pa instrui un departamento hudicial riba esei. Esei ta e úniko motibu dikon mi mi no lo por vint mi mes den e moshon aki, ku nos ta na fabor di un investigashon transparente, obio, ku nos ta na fabor pa informá e famianan mas mihó posibel, obio, i e ta tumando lugá, pero mi kier a djis splika un rato e motibu dikon mi persona en todo kaso no lo por sostené e moshon ei. Pa terminá, mi kier a un bes mas gradisí tur e koleganan pa e reunion di awe, deseá forsa un bes mas na e famianan i manera mi a indiká na bosonan den e kombersashon ku mi tabata tin ku boso, lo mi mi kompromiso sigur ta pa tin un investigashon rigoroso i pa e hayasgonan aki por wòrdu presentá awe for di e ròl aki. Mi ta sigur ku promé tin e traspaso di mando lo e investigashon no ta kla, pero for di mi ròl komo miembro di Parlamento tambe lo mi duna mi aporte pa perkurá pa garantisá esaki, entre otro pa bosonan. Ku esei, señora Presidente, mi ta kere mi a kontestá tur pregunta i mi ta lag'é te kinan. Masha danki. Masha danki Minister pa e kontestashon. Mi di biaha ta wak sala i mi tabata kier a wak si por tin vraagpunten. Mi ta schors pa cinco minuut pa despues nos pasa di biaha pa e moshonnan. Y nos ta continua asina cu e reunion despues di finalisa e primera tanda y e segunda tanda. Nos ta pasa awor akinan pa e ronda pa locual cu ta e mocionnan presenta den e reunion di awe. Reunion di awe conoce dos mocion. E prome mocion cu a wordo presenta ta door di fraccion di PPA, avp, Futuro y mep. Y di biaha mi ta pasa na e pregunta si tin necesidad pa hoofdelijke stemming ariba e mocion aki. Konsekuentemente e moshon aki ta keda aprobá unánime. Mi ta pasa pa e siguiente moshon. Siguiente moshon a wòrdu presentá dor di frakshon avp Futuro PPA. Relaciona cu investigacion acercamento di incidente tragico cu a sucede dia nuebe di februari binti 25, ta urgi Gobierno pa instrui departamentonan hudicial encarga cu e ehecucion di investigacion pa activamente brinda transparencia na familiarnan di AC Lanoy y comunidad di Aruba, pa asina conserva e trankilidad den nos comunidad y salvaguardia e confiansa di comunidad den nos sistema hudicial. Mi ta wak di biaha na sala Tin nesesidat pa hoofdelijke stemming? Sí. Mi ta duna un minuut pa stemmotivering. Na ken mi por pasa palabra? No tin nesesidat pa stemmotivering. Nos ta pasa di biaha e ora einan pa votashon di moshon number dos ku a wòrdu presentá awe. 20. Señor Wever. Señor Wever. No. Señor Otmar Oduber. Voor. Señora Arends Reyes. Voor. Señor Cecilia. Voor. Señor De Meza. Señor Dowers. Voor. Señor Eman. Voor. Señora Fernandez Acosta. Voor. Señor Heiliger. Voor. Señora Zievinger. Voor. Señora Wyatt-Ras. Voor. Señor Cruz. Andy Cruz. Señora Maduro. Señor Dangui Oduber. Señor Tevreden. Señor Tevreden. Señor Chong. Señora Tromp-Lee. Señor Vrolijk. Señora Wever Croes. Señor Gulu. Señora G. Cruz. Voor. Moshon number dos, presentá pa avp Futuro PPA ta pasa ku djesun voto voor i kuater en kontra. Asina tambe, konsiderando ku awe durante reunion aki solamente a wòrdu presentá dos moshon, nos kier a kompartí promé ku finalisá E reunion aki cu e famia cu nos ta como Parlamento di Aruba conbibi cu e situacion cu e famia y alabes tambe awe cu tur e respet na famia, na boso persona pero tambe cu e informacion debido cu mester wordo comparti cu comunidad di Aruba. Nos a hiba un reunion awe mi ta kere cu e preguntanan y disertacionnan debido. Na e minister concerni y nos ta respeta tambe e proceso cu den momento aki ta wordo encamina pa cu e investigacion. Mi kier a gradici cada fraccion, cada miembro di Parlamento awe cu a comparti nan pensamento, a hiba disertacion, pero tambe cu tabata participe por lo general durante reunion awe. Y mas cu tur cos mi ta kier un bunita momento cu no ta hopi usual ora cu Parlamento di Aruba ta uni y den forma unanime Ta manda tòg un deseo i un señal na urgi gobièrnu ku petishonnan pa nos por enkaminá i zòrg pa prosesonan na Aruba ta wòrdu bon enkaminá manera debe ser, vooral ora ta yega na tipo di investigashonnan. situacionnan asina. Mi ta gradici cada un di coleganan y asina tambe mi ta finalisa e reunion di awe y mi ta yama boso atencion por fabor pa e himno nacional di nos pais. Sí. Sí. Djis nos kier a haña algun declaracion di e famia di Eden Lanoy. Con boso a mira e reunion di dia di awe? E tabata hopi bon, hopi informacion, pero ya mi no a bisa mucho cos pasobra nos no sa nada. Y nos ta djis kier, mi kier keda warda pa e investigacion keda cla, anto wak kico mas ta bay sali afo. Ta satisfecho si di e preguntanan cu e parlamentarionan a haci dia di awe? Si, mi ta satisfecho. Con señor a mira e reunion awe tambe di bo banda? Ya, e ta sumamente emocional di mi parti. Nunca mi por a pensa cu mi ta Presenciá esaki ta net pa e husticia o buscando respuesta di lo sucedido cu mi cu nos yu. Mi ya satisfecho te awoki guardando tin e fe y e certeza cu e lo cana manera debe ser confiando den nan pa nos tin un claridad di lo sucedido. Tin un duda den señora su curason riba e sistema hudicial? Pasobra pa mi e proof ta mi yu y e no ta ey. Mi no sa kico mas por bin. Bo ta kere exigi husticia natural. Por supuesto, por supuesto. Merece. Ta sinti cu falta mas testigo ainda pa bin dilanti pa conta kico tur a pasa? Sí, pero a la vez mi sa cu tin miedo. Tin miedo y no ta parte di mi, no ta parte di en sí, ta e pueblo tin miedo. E nos tur a confia den un cuerpo cu lamentablemente mi no, ami personalmente mi tin cu wak respuesta pa mi bolbe confia. Naturalmente señora su yu no a haci nada malo, no a haya nada den e auto. Te unda a nos sa esei te kos, ku nos no sa nada di esei. Ami, mi kurason di mama ta bisa mi ku mi yu no tabata tin nada. At least por a dun'é un chèns kon pa bisa ku sertesa ku esei tabata e kaso. Pero nos no sa nada. E kapítulo no a ser asina. Den mi e no ta bai ser asina zomaar. E no ta bai ser azomaar. Mi yu a wordo derá pasobra e dia a yega. Pero mi kurason di mama lo sigui lucha te hasi hustisia pa mi yu. Forsa señora. Masha danki. Danki pa sosten. Anto pues famia mayornan di Edel Lanoy aki kombersando ku nos na salida di lokual ta e reunion públiko pa kulminá. Señora Gerlin Cruz tambe aki presente. Potret. Asina aki tambe bo ta mira señora Jennifer Arends Reyes tambe presente aki komo tambe alto komisario di polis señor Ramon Arnhem. Señor Jury Nicolas tambe den trapi nan ta sconde un rato. Pero en todo caso asina aki tambe nan ta bini bezig ta dunando si su. Palabranan di forsa na e famia di Eden Lanoy awe aki presente den sala di Parlamento pa asina aki tambe nan culmina e reunion publico di dia di awe. Binticuatro ora dot com naturalmente bibo awe, unico medio cu tabata bibo a traves di Facebook como tambe YouTube pa trece papa padilanti e cobertura total riba locual ta e dia di awe. Varios pregunta awor a haci pa asina aki tambe por haya mas aclaracion riba locual ta e tema con Eden Lanoy a perde su bida na man di autoridad y awe bo ta mira cu varios pregunta toch a keda sin contesta. Minister Chong toch a purba di su banda duna algun contesta pero hopi no por worde comparti a dia di awe. Alto Comisario tambe señor Ramon Arnhem dunando su palabranan di forsa na famia Lanoy mientras cu e investigacion ta sigui keto bay dilanti. Como tambe nan bo ta mira señor Judy Nicolaas di Veiligheidsdienst tambe presente awe pa asina aki tambe duna su palabranan. Nos tin tambe nos tin tambe señora Jennifer Arends Reyes aki presente. Señora Reyes di bo banda tambe konta nos ta di un moshon awe ku a trese padilanti riba lokual ta e falta di komunikashon pasobra nos a tuma nota ku a resalta den ful e kaso aki. Skucha miembronan di otro frakshonnan tambe ta tilda ku sa media hunga polarisashon etcetera pero na final si mi ta kere ku si nos no hasi e preguntanan nos no lo tabata ni sikiera den e reunion públiko aki. Korekto, mi ta kere ku lokual ta e sentimento tambe ku ta biba eyfo ta importante pa nos komo parlamentario tambe por trese dilanti den un setting asina aki nos ta den un OV i lokual ku nos tin komo Bo ta bisa hermentnan como parlamentario ta mocionnan y e ta eigenlijk un deseo pa locual cu nos kier trece dilanti den e caso aki na e parti di comunicacion caminda cu diferente disertacion tambe di coleganan tanto di avp manera bo a bisa y tambe di otro banda cu a trece dilanti cu por ta hopi mas miho y tambe cu hopi biaha den e caso akinan, den caso asina tragico, cu asina hopi dolor y consternacion den comunidad tambe, ta brinda espacio e ora pa asina hopi speculacion y tambe malcontento den pueblo. Anto mi ta kere cu kinan caminda cu anos como parlamentario por contribui, caminda cu nos por. Bisa locual cu nos kier wak como deseo pa mehora y sigur cu si mi ta kere como un gobierno tambe ora cu bo ta papia cu bo departamentonan bo por bisa den cuadro di e margen di ley pa locual cu ta trata casonan asina pero casonan grandinan asina aki caminda cu bo por bisa te na unda cu bo lo por bisa ta mas transparente y den parti di comunicacion pa ta hopi mas miho. Danki. Danki. Despues señora Jennifer Arends Reyes conversando cu nos riba locual ta e mocion cu a pasa djesun voto na fabor. Ta tin varios miembro di entre otro fraccion di mep cu no tabata presente pa vota como tambe señor Wever cu no tabata den sala ta lo a probablemente ta tin algun otro compromiso pa atende cu ora cu varios di nan ta eherciendo ainda e pechi di minister como tambe parlamentario. Un rato pasá tambe Minister Chong tabata den sala, el a bin duna un palabranan di forsa, kondolensia tambe na famia di Aidan Lanoy ku tabata kombersando ku nos, pero el a sali no a duna nos ningun deklarashon tampoko, apesar ku nan ta bisa ku nan ta habrí pa komunikashon, awe bo ta mira un biaha mas ku nan tur a sali ku rabo mei pia bai laga e sala di Parlamento. Un biaha mas djaweps tin un manifestashon kuator pa shetor entre dia djabièrnè. Djabièrnè, perdon, dia shete di mart tin un manifestashon ku ta tuma lugar na na korte, kaba na parlamento, nan lo tin entrega di manifiestonan tambe relashoná ku e tema aki unda ku pueblo, komunidat ta urgi pa hustisia pa Eden Lanoy. Nos koleganan ta pendiente riba kualkier desaroyo ku tin relashoná ku e tema aki di e enkuentro públiko, reunion públiko komo tambe Algo cu ta dominando entre otro detencion di e prome minister su chauffeur cu a worde gara cu shete arma, un e tin permiso, seis arma, aparentemente e no tin permiso, no sa kico a por a bay robes cu esaki, pakico ta asina arma den agente, no ainda nos no sa, pero casonan cu ta sigui investigacion cu sigur tin nos comunidad basta conmovi relaciona cu e tema aki. Mañana den nos edicion di Enfoke nos lo amplia mas riba e tema di dia di awe, e reunion publico cu ta tin dos mocionnan, esun di señor Otmar Oduber di PPA a pasa unanimamente, pero esun di avp a pasa tambe cu djesun voto na fabor, e resto di sala no tabata presente of no a vota na fabor di e mocion aki. Pues nos ta bay sigui desaroyo di cerca, famia ta hopi conmovi. Nada di loke a tuma lugar awe ta bai trese nan yu bek na bida, nos ta hasi nos tur nos sa, pero sigur ke hasi esfuersonan pa evita situashonnan, tragedianan manera ku a tuma lugar ku Edel Lanoy bolbe sosode. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com hunto ku Max NG, Master Pan, Benny Lee Gutierrez aya na studio Ender Rasmey y Edward Del Obre tresiendo un cobertura amplio riba locual ta e reunion publico di dia di awe. Mañan nos ta na formacion. Mañan reunionnan ta sigui, pues asina aki tambe ta recibi mas cobertura relaciona cu tur acontecimentonan cu tin riba nos isla.